Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла хуьлда шуна. Сан цӀе Ӏела ю, со Аль-Мансур фондан руководитель ву. Тахана 4 июль 2017 год ду вайн. ХӀара къамел оха деш ду, кхайкхам беш бу вайнехан нахе, дуьненан йиъ маьӀӀе ду вай, нохчийн маттахь мел кхетачарна. Вай иза бохурш яра июнь баттахь дуьйна объявить йина, иштта, проекта «Читай Коран» аьлла, Западная Африка аьлла. Данный момент вай хӀун дан нийят ду шуна аьлча, лераме махкахой, вежарий, йижарий, 100 тысяч Къуръан ша эцна а эцна Западная Африкехьа, именно уьш оьшуш хьашто йолччехьа полностью дӀасадекъа нийят ду вай, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча вайн хууш ду, интернет юкъаяьлча дуьйна, YouTube юкъаяьлча дуьйна, вайн го телевизор чохь, интернет чохь, иштта дечигаш тӀехь хуьлу церан, иштта дечигаш тӀехь, цигахьа бусалба вай вежарша, йижарша Къуръан Ӏамадеш. Вай дӀадаккха гӀерташ ду и Ӏадат, дечигаш меттана вай сан Къуръанаш дала нийят ду вай полностью. Таханлерчу дийнахьа 30 тысяч Къуръан Египетехь уже, алхьамдулиллахӀ, уже диъолла ду, печать дан дӀабуьллу, цигахь барт бина, цигахь бу Ӏарбоша царна, иштта долу печать деш бу, уьш ахча тӀехь дӀалур ду аьлла. ТӀаккха вай кхайкхам бо шуьга, вежарий, йижарий, хьо дуьненахь ма шу миччахь далахьа, тхо гӀо-накъосталла лаца, вай массо а цхьаъ хилла, цхьа уммат санна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана уммат санна вай вовшах кхетта, вай массара а гӀо-накъосталла лаьцча, и 100 тысяч Къуръан вай эца а лур дара, вай дӀасадекъор дара, вай инзаре доккха беркат дан хир дара, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьанна хьаьнга а шен новкъана тӀехь къахьоьгуш дац. Таханлерчу дийнахь аша цхьа Къуръан эцахь, шен йишан, вешан тӀера эцахь, шайн нанна тӀера эцахь Къуръан, валлахӀи, доккха беркат ду. Садакъул жария олу вай Ӏеламчу наха цуьнгахьа, лелаш долу сагӀа йоккхур дара. Аса хьан дийцар ду шуна, Тогехь болуш пачхьалкх ю шуна Африкехьа, цига хьуьжаре дала нийят ду. 750 бер дара иза хьуьжарехь доьшуш. И 750 бер юкъахь 450 бер шера Къуръан доьшуш дара цигахь. 12 Къуръан дара шу, ровно 12 Къуръан дара шу иза хьуьжарехь. Кхин дацара шу церан Къуръанаш. Таханлерчу дийнахь иццал кӀезиг Къуръанаш долуш къахьоьгуш ду вай, представьте, вай санна 100 тысяч Къуръан дина Западной Африкехь йиъ-пхиъ пачхьалкхехь нисдича, мел дукха беркат хир ду и. Мел дукха вай къоман тӀера, вай хӀора бусалба стагана тӀера, мел дукха беркат хир ду вай. И къематде тӀекхаччалц дац, шу иза лелаш долу сагӀина юкъа ду вай. Таханлерчу дийнахь тхо дом печатехь ду шуна, любое время с 10 до 5 часов вечера шу кхуза хьадаьхча, Дала мукъ лахь, вай вовшах девзар ду, оха проекташ шуьга юьйцур ю, Къуръанан проекты, маьждигийн проекты, короче, проекташ. Таханлерчу дийнахь шиъ маьждиг ду шуна, 22 июля вай Африке дӀадоьллуш ду юханехьа, шиъ маьждиг хьадоьллуш ду, Дала мукъ лахь, Нохчийчоь, вай нахе аьлла, шиъ маьждиг ду хьадоьллуш. АллахӀ Дала реза хуьлда шуна, лераме вежарий, йижарий. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Салам-маршалла ду вай шу массаьрга.